Oga, real beauty is from the heart o. Real beauty, before you marry, as a man, before you take woman as your wife, oga, check her family. Check where she come from. Check the mama, whether the mama still dey with the papa or they don divorce. You must check all those things. Because if you don't check am, e go affect you. You understand? If na love dey carry you, maybe na facial beauty na dey do you. Your eye go dey o, your mind go dey o, your eye go clear o later o. You understand? But what am I trying to let you know? I'm not discouraging you. Just look inward. Many women nowadays don't want do anything shit with any man o. Oga, if you don't get your money, hide your face o. If you don't get money, hide face. They say no level. No, gone are those days. You see say one TV, one bed go dey ground, stove, gas or whatever, they dey the same room. The girl go dey manage. The girl go manage with the guy. You understand? They go dey encourage the guy, dey tell the guy say e go better, things go better, life go move on. But nowadays, no way. All those ones wey dey wear small small knicker, na im wan come dey do all those ones for one room. Oga, your mind never, na im say your mind never clear. Your mind never clear. No woman get that time o. They don't get that time for you o. You must make your money. If you don't get money, no hide your face o. No come near me o. You understand? But if you see the one wey stick to you, despite all those conditions wey I don give now, you dey one room, you dey manage yourself, you never get work, you never get it, she still dey encourage you, oga, hold that woman strong. And that one be your wife. But another thing still dey do some men o. Some men dey fuck up their own o. That woman don do well, don manage, don do everything with you, don help you dey organize things. When you don come fail tomorrow, you come get money, your belle don dey blow. You come dey say, hey, that woman no go school, that woman no wise, that woman too dey do old woman. You come dey say, no, all those things, oga, all those young girls, if you do that kind thing, even if that woman no curse you, something go follow you. Something go follow you, because you know how woman go don suffer with you finish. Money don come now, you come say you wan put that woman aside. Even God sef no go gree. God sef wey create heaven and earth no go gree. So what am I trying to let you know? Look inward. Always look at the character of that woman. A woman wey dey nag. Oga, even though she enter marriage, she go still dey nag o. Marriage no dey change anything o. Marriage no dey change nothing. Say, ah, this man wey dey flirt. So if the man don enter marriage, maybe if I don eventually marry this man, e go change. E no go change. Na still the same thing, e go go higher. Na the same cry that you go still dey cry. Except say you commit that marriage into God's hand. Lord, this thing I'm about to enter, I commit it into your hand. Expose it. Expose this man. Any hidden secret, expose him. In the name of Jesus. Before long, you just say, go just dey do some kind character. Na so the thing go just say, baga. You understand? So let those who have ears, let them hear. The saying of TPI.